Halo guys, jadi ibu mau bikin nasi goreng. Nasi goreng rendang. Nasi goreng rendang tuh. Ibu lagi ngoseng. Yuk ngoseng. Oke. Sekarang kita mau tambahin telur. Telurnya telur dadar ya, Bu? Acak. Acak aja, telur acak. Lihatin sini. Ngoseng-ngoseng, dioseng-ngoseng. Ini emak serius banget masaknya. Dan ini juga serius banget masaknya. Bahkan rendangnya. Rendangnya. Soalnya ini goreng rendang, tapi rendangnya hilang. Gara-gara tambahkan nasinya. Kita gak pakai kecap ya guys. Tuh enaknya. Ntar lanjutin makan. Dioseng-oseng. Apakah dikit lagi jadi guys? Udah dulu. Nah ini aku duduk aja ya. Tuh aku duduk santai. Ini nih. Tuh ya, lanjut part 2-nya, ntar kita makan. Nah, udah jadi guys. Tuh nasi gorengnya enak kayaknya deh guys. Ayo kita cobain. Halo guys, ayo kita mukbang. Makan. Yang katanya nasi goreng apa, Bu? Nasi goreng putih tapi rendang gitu. Enak ini. Kayaknya enak deh. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Jangan lupa like, subscribe ya guys. Ya guys, Ibu. Iya. Biar kalian aku makan rame.